Jaket menyetubuhi badanku, menghalang godaan angin kian merayu. Awan sedang cemburu, diselimutinya bukit barisan dari tatapku. Dan hujan turut membantu, dihujam aku tanpa ragu. Seperti apa angin? Dan apa bentuk cemburu? Pecahkan saja kepalaku, supaya engkau tak mendengar lagi aku menggerutu. Dihujani pertanyaan, apa guna sperma hanya untuk ovum saja? Atau guna kau ada hanya untuk mempermudah eksploitasi rimba raya? Kau hadirkan aturan-aturan yang sedikit pun tidak berperan. Diam ketika hutan habis ditelanjangi, duduk tenang ongkang kaki dan terima gaji. Tapi marah jika aku sebut muntah babi. Konstitusi apa lagi? Kau bilang hutan akan lestari. Kau jual diganti sepiring nasi. Pucuk rayumu bagiku sudah basi. Tak kau hiraukan umpatku hari ini, ke neraka kau ku ikut.